jolo ka twaelo lena o ka iphumanela lona lenaneo wena motho e motle kgatiso ya lenaneo lena ka o letsetsa nomorong tsena tse latelang ke 051 503 3225 o ka letsa hore ntsa tshebetso manta o fitela labohlano mme o tla buisana le kgaitsedi ya ka Lerato Sutlwadi ya tla o fa dintlha ka botlalo hore na ke eng se o lokelang ho se etsa bakeng sa ho ifumanela kgatiso ya lenaneo lena ke lona lena la tsa bodumedi le ikgethang leo ka lona re ithutang ka ditumelo tse ding le re bula mahlo le re hlokomedisa ka borona le hore na re eme hokae ho latela ditumelo tsa rona le senywana go mo mamedi motle ntumelle ke tle ke amohele baiti ba rona moruti Mofokeng dumela hle Kgabaniso Khotso ntate Mahloko moifo le momamedi wa hao khotso Shaik Mohokare dumela ntate khotso ntate Mahloko khotso bontate moifo mono ka tsana le mamedi bohle ba lesedi ke a leboha Dr 91 dumela khotso ntate Mahloko moifo Dr 911 khotso moifo wa nkutlwa ntate Mahloko khotso ntate Mahloko ke a phela khotso moruti Mofokeng khotso ntate Mohokare khotso ba mamedi ba lesedi ka fela mo ba diteng le batho ba gaudi ke tsupa motshwane batho ba tlhagile sotho ke a leboha Kgabanitse so mme ke a le amohela ka jeno tshebeletsong e ratwang ha ke tsebe ka ke na le mathatanyana Dr 91 ntate Mahloko dumela hle le moifo ohle wa Lesedi FM ba mamedi bohle ba mametseng ke a dumedisa dumela ke a leboha Yesu ibile ra o amohela tshebeletsong ya Lesedi re a o amohela lenanong lena la tsa bodumedi ka jeno tokoza ke a leboha bembaka ha ke batle re senye nako ha rena nako moruti Mofokeng hangata ha re ya mabitleng re ke re utlwi baruti ka nako ya kepelo ya mofu ba bua mantswe yana ba bala formulering ya kepelo ya bafu mobung leroleng moloreng re amana jwang re le batho le mobu ka tumelo ya bokreste ke sekile ka dumedisa ntate Mahloko e re ke kene tabeng kamano ya mantlha ya motho le mobu ke gore motho o yentswe ka mobu mme motho mmele wa hae ke mobu e leng gore se leng teng mmeleng wa motho se teng mobung jalo ka ha re bona bukeng ya Kgenese kgaolo ya bobedi temaneng ya bosupa yona e baleya ka mantswe ana e re Jehova Modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe a budulela dinkong tsa hae phefumologo ya ho phela mme motho ya eba moya o phelang taba ena e re motho ya eba moya o phelang e batla hore re fere ka hore le ha ile mona motho a yentswe ka mobu fela ke moya o phelang ka hare ho mmele ona o yentsweng ka mobu e leng hore ha se hore motho ka boyena ke mobu empa motho ke moya o phelang mmeleng o entsweng ka mobu e leng hore ha hona moo re ka reng lefatshe mmarona ka puo ya batho ba bang Mother Earth re ka mpa ra re ntata rona ya mahodimong gobane fela moya o buduletswe ke modimo e leng gore motho ha ile hantle ke moya mme mmele wa motho o yentswe ka mobu moya ona o motho o phela ka hare ho mmele ona o yentsweng ka mobu ke eo kakaretso ya taba ntate Mahloko ke a leboha moruti Dr 911 ke batla re thuse momamedi wa tshebeletso ya Lesedi hobane batjholoko dingaka tsa setso hangata ba tsamaya ka maoto fatshe ho bolela eng ntate Mahloko tlo ke re ile ra lahla moelelo wa bophelo mohlang re ne re sa tsebe hore tlatla matsholo Ramasedi dintho tsohle ya ba wa di etsa
ha qeta ho etsa dintho tsohle Ramasedi yeo re kekeng ra mo bitsa monna yeo re kekeng ra mo bitsa mosadi ya ba o pata dintho tsohle ka tlasa mobu ho ngwana wa mo Afrika o matla ka tsela eo e leng hore ngwana wa mo Afrika ha a tsamaya hodima mobu hona le ntho e bitswang force of gravity yeo a connectang le yona ho tswa fatshe. That is why ngwana wa mo Afrika a tshwanetse ho tsamaya ka maoto mobung. Tlo ke etse tjena ntate Mathoko, mobu tlatla matsholo Ramasedi ya ba o pata dintho tsohle ka tlasa mobu. Gauta, silivera, manganisi, dintho tsena kaofela di patuwe ka tlasa mobu. Ya ba tlatla matsholo ha qetile ore le mmele wa mofu ha tloa lefatsheng o patuwe ka tlasa mobu. Tlo ke bue ka tselena ke re mobu ke safe e phethahetseng ya ngwana wa mo Afrika. Mme ntate Mathoko tlo ke bue tjena ke re ha ngwana wa mo Afrika a leboha ho Ramasedi ya sa tsibueng na ke mang, o leboha ka mobu hobane mobu ke ona fela o tsibang ho etsa dimedisa di hlahe di be le dintho tse bitswang di-roots. Mme ka di-roots ntate Mathoko ha re tsholla madi rona bana ba ma-Afrika re ya gona mobung ona oo re tsholla madi ebe re tshepa hore ka ona mobu oo madi a tla romela molaetsa wa rona moo o yang teng ka metso yeo re tshepang hore metso ha ile ka tlasa mobu e tla fetisa molaetsa wa rona. Mobu o matla ka tsela makatsang ho ngwana wa mo Afrika. Ya le bua aka a tsire na le modumonyana o seng monate a me ditlo rine le matsometsing ke a le ka bona hore na ebe go hlaha ho kae modumona ke lekile mohala wa hao Dr 911 o tla hore na ebe a se wena hlakoreng la hao ntate Shaik o wa nkutlwa ntate ya utlwa now boemong bo botle morenaka ehlile ho na le bothata mona ba pula ehlile pula ena haholo se etsa tshitiso-nyana e itseng ke tla leka ke arabe ka bokgutshwanyane ha e santane ntumella ke tsweletse ha re mathe ka pelenyana he le wena re utlwe fela hlakoreng la tumelo ya rona ya Islam morene mogolo hore na o bua mana jwang le motho ka tumelo ya rona ya Islam. Mobu ka tumelo ya Islam ehlile o bohlokwa haholo hobane mobu le ha re sheba mangolong mane re fumana hore mateanong a moprofeta Moshe le Allah Modimo o ile a bua le Moshe hore ha atamela sefateng se neng se tuka mpa se satshe a role mekhathatso ya hae maotong a hae hobane tulo eo le tulo e hlwekileng e halalelang. Jwale o fumana hore le rona ma-Muslim mane di-masjid mane a hong ya rona dithapelo re rola dieta pele re hatlela le pele re rapela mme re rapela jwalo re sa rwala dieta. Le ha motho ana le tshile e itseng e le re metsi ha ayo mo a leng teng e dumelletse hore o ka wa ipudufatsa wa hlapa ka mobu jwalo wa ama mobu ka diatla wa pudufatsa diatla wa ama mobu hape lekgetlo la bobedi wa tla sefahleong mona wa ama mobu wa ya sephakeng se setona le se setshehadi jwalo mme hono ho bolela hore motho o hlwekile. Motho o hlwekile jwang a ipudufatsa ka mobu, motho o hlwekile jwang re tsamaya le ka maoto mane di-masjid tsa rona kapa dibakeng tseo re etsang dithapelo ho tsona. Mobu le dithuto tsena tsa mahlale o na le dikarolwana tse itseng tsa motlakase tse hohelang, di-positive charges tse hohelang, mme moya kapa hodimo mona ho ya lefaufaung ke dikarolwana tsa motlakase tse suputsang negative charges. Ke ka hona le hadima ha le hadima
mona ebile botshabelo pula ena haholo ya hadima ha le hadima le etsa thapo kapa mola o tloang hodimo o ya fatshe o fella mobung jwale le rona batho le ha re tsamaya bo motshehare hohle mo re tsamayang ho na le dikarolwana tse kenang moriring mona di be jwalo mmeleng wa rona ha di a tshwanela di be ngata haholo di ka re fetisa dinthonyana tse ngata tsa bophelo phepa jwale ha re tsamaya ka maoto dinako tse ding go bolela hore re tshehetsa taba ya bophelo phepa ho tsamaya ka maoto kapa ho khumama ka sefahleho fatshe mangole diatla le maoto ho isle ho tshehetsa haholo bophelo phepa wa motho le menahano e hlakileng hobane ha di-charges kapa dikametlakase di-negative charges di le ngata haholo mmeleng wa motho seno se fetisa bophelo phepa bo hlakileng kapa mehopolo le menahano e hlakileng ntate le bamamedi ke a leboha kgabane yeso re ke tle ke lokiseta ba kwa nkutlo rena ebe di tlahle di re beho kae ntate Ntshaka Moloi re ko amohele le wena kgabane yeso jalo ka ho sontso le teng ke batla ho botsa motho ha hlokahala o epelwa mobung na hona le taba e ikgethang ka tumelo ya rona ya botjhaba e ka supang hore hona le kamano eo e kalokalo papisong le seo re se bonang ka jeno mo batho ba tswang ebe molora wa bona o lahlelwa metsing khoza temhlonte bona be ditse ba dingwe di fitse go ya ka rona ha re kenya motho fatshe re mo etela re a mo jala mme ha re mo etele fela re mo etela a kena mobung ha letsatsi le ntsha nko mobung ha mafube a hlaha ebe ha letsatsi le tsamaya jwalo le tshaba le nka leeto le yena ha le kenya mobung nko mobung ebe motho o khutlela ha habo le yena ke ka ho e leng hore motho ha a pate motshare wa lengeka letsatsi le le mahloho le di maboko go bohlokwa haholo sena se bohlokwa le semoyeng sa rona re le bana ba thari hobane motho ha a jalwa e ba karolo ya mobu e ba karolo ya thabo e ba karolo ya tlholego le mmele wa hae e ba karolo ya bohlokwa bohle le ditholwana tsohle tsa bophelo ke mobu ke hlokang ke bophelo le mmele wa motho hobane hantle ha o sheba ntho tsohle tse modimo a di fodile ka o fela ha tsona di na le mothapo difate di na le mothapo diphoofolo di na le mothapo le hara methapo go tsa maro a dimela le madi e le lero le rarahaneng mmeleng wa motho le tshwereng bophelo di a kopana kaofela le mobu di kopana kaofela moo ke ka ho e leng hore go le bohlokwa hore ngwana thari bophelong ba hae kaofela a dile a ntse a kopana le mobu ka leoto la hae ha o hata mobu ka leoto la hao o thola melemo le dipheko tsohle tse mmeleng tse mobung ha o ka ho e leng hore ha re ya ngakeng ya rona re rola dieta ha re tsheka moriana re rola dieta ha re ya majweng re bua le ba fatshe haholoholo ha motho a ya madikeng e leng hore ha a sa tseba gona ba habo ke bateng o rola dieta gore a kgone go ikopanya le go hokahana le yena jwale mobu ba ne ba go ya ke ntho bohlokwa hobane rona re batho ba tlholoe re batho ba mopedi boholo ba ra se apara rone gore ha ke ikapetse ke apesitse mme o apesitse ka tlhago ke mo e leng gore mobu ke tlholego ya tlhago ebile ha re kgutla hape re epelwa mobung mme re ba karolo ya tlhago e leng gore ke mo re tswang teng ke bohlokwa ba mobu haholo bo bophelong ba rona jwale ena ya ho tjheswa na ha e toboketse hodima se bolelwang moruti Mofokeng ke a tshepa o tla nkarabela le wena mono ho sena ketso ena ya ho tjheswa na e ntse le karolo e re amahanyang le mobu ntate Ntshaka ha e etse jwalo ntate hobane motho mmele wa hae wa nama le madi o kopana le mobu mme ha o tjhesa motho
o ntsha madi a hae mmeleng wa hae. Jwale ho se o isa moo nono e se le molora, mme molora o ha e sa le karolo ya mmele wa motho. Ho ya ka rona bana ba thari, tshwanetse mmele wa hao o felle o kopane hape le mobu e le hore o be karolo ya tlhaho. Jwale ka ha e le hore o tswa mobu e le hore mobu ke karolo ya tlhaho ka ofela. Tsohle tse phelang ba lefatshe di phela mobu, di phela ka baka la mobu. Mme ha o tsheka motho o ntsha boleng bono ba mmele wa hae. Ke ka ho motho tlamehileng hore a etele fatshe a felletse ke mobu. Ebile rona ha go sebile hantle re bana ba mobu wa seleko ha o tseba mmala wa mmele wa rona. Ke ka ho ke ditsebi tse ngata di tlisa tabela hore nthene e monang mading a rona e bitswang melanin motho bono ba letlalo la rona kapa botho bona ba letlalo la rona o bohlokwa haholo hore go ka hatsa le tlhago le tlholeho kaofela. Ke tshwanetse motho a kgutlele a le jwalo mobung. Ntate Ntjha, ka mantswe a mang molora ha o kopane le mobu, bana ba hlokahalang ka lebaka la ho tjha le bana ba re kopaneng le bona bana ba borona ba hlokalletseng dikotsing tsa makoloi ba ileng ba tshella ka matlung, re sebetsa jwang ka bona? Motho rona re mo felehetsa ka moetlo hobane ke kgona ntate mahloko le ba tlhokafela ba utlwisa hore le ha e le hore motho a hlokahetse se re tla mo tsebo rona o kae o hlokahalletse kae. Re le bana ba thari re ya re etse moetlo, re etse mosebetsi, re mo kopanye le mobu hape. Le ha e le hore motho na le kotsing a joa ke tau ya mokwena wa fela ka ena, re bona le mekgwa e re ka kgona re etse hore motho a kgutlele mobung. Empa rona ka motho wa rona re keke ra gakgatha motho ra metsa dikoto re mo tshika re mo patale a le dikoto kapa re mo tshisa re metse molora re mo patale molora. Ha e tsa halentse ha e be le kotsi e ne tsa e tsena le metro e tsiwang ya sitse e kopanyang motho le mobu e kopanyang moya wa hae hape se ka tla matshoka. Ntshwarele fela jwalo babedi re mmoho nna o ke la haola tsa bodumedi tshebeletso ke ya mantlha ke Lesedi FM. Ntumelle ke hleke mabala ke ya khutla. Semunya Tombstone e fumaneha bophara bohle ba Free State le North West. Concept Welcome Blackstone. Re rekisa majwe a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by. Re etsa majwe a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki. O ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Semunya Tombstone e tla o sebeletsa. Fumana bongata ka theko e tlase ka Spar Reward Card ya hao e ntjha. Shop red and say green ka ditheolelo tsa 150 million rand. Fumana Pampers Baby Dry Nappies kapa Nappy Pants value pack ka 189.99 fela. Kapa 1 kg Spar Daily Spread Tub ka 34.99 fela. Ho tlohala 8 ho fihlela la 22 April. Ho na le dipehelo. Nazo ke ka ho re rekang Spar. Nana ke la haola tsa bodumedi tshebeletso ke ya mantlha ke Lesedi FM. Modutsi le nna matshoho mahloko ke na le baiti ba ka wena motho e motle ke na le moruti Mofokeng ke na le ntate Shaik Mohokari a emetseng tumelo ya Islam ke na le Dr 911 ke boele ke be le ntate Ntjhaga Moloi. Re ntse re tswela pele sehloho sa rona sa ditaba motho o amana jwang le mobu. Moruti Mofokeng ke batla ho kgutlela ho wena ya ho tjhesa batho re nke molora re lo lahlela kwana tumelong ya bokreste le ya ananela le teng na ya amana jwang le mobu jwalo ka ha le hlalosa le re mobu molora moloreng le rwele Ntate Masoko ena ya ho tjheswa ha batho molora wa bona o nto haswa o lahlelwe metsing ha se ya bokreste ho hang ke taba e tswelang batho mona Ntate Masoko. Taba ena ya molora yona ke polelo ya mogabo puo o ndata rona Abraham go modimo yalo ka ha o sheba o kgenetse kgaolo ya 18 temane ya 20 ya metsupileng ere Abraham a araba a re bona hle ke bitile pelo pela hao go buisana le morena le ha ke le lerole
le molora fela. Polelo ena ya Abrahama e ne e sa bolele hore batho ba tjheswe. Empa Abrahama o ne a re ho Modimo, Modimo o mpopile ka lerole la lefatshe. Empa nna ke le motho ho wena, ke ka tlase le ho lerole, ke ka molora fela. Ka mantswe a mang e ne le mokgabo puo o ka wona Abrahama a bontshang boikokobetso hodima boikokobetso bo a leng bona ho Modimo. E le hore taba eo ha hona moo e amanang teng le taba ya hore motho ke molora jwalo ka ha motho e le lerole. Ha hona moo e amanang teng le hore mmele wa motho o tjheswe. Motho wa pele wa hore a shwele fuduma lefatshe e leng Abele o ile a patwa mobung ka mokgwa wa ho patwa e seng wa ho tjheswa. E le hore jwalo ka ba Kreste ka bo bona e seng batho ka kutlwisiso ya bona ha bona taba ya hore mmele wa motho o tjheswe. Ntate Masoko, ka mantswe a mang re kgutlela ntlheng yane moruti Mofokeng ya hore kapodiso Bibeleng ha re nepe ka tsela e tshwanang ke le baruti. Ntate, ka mantswe a mang re ha re nepe ka tsela eo e leng ka yona. Ka dinako tse ding ba bang hara rona ba e tswaka le kutlwisiso ya bona ba fapohe kutlwisiso ya lentswe. Metsotso e 24 ka mora hora ya bohlano. Dr. 911 e re ke tle mona. Na ho tswa mobung tse molemo ho mmele le moya wa motho. Pheta hape Ntate Mahloko. Na ho na le ditswa mobung tse molemo ho mmele wa motho le moya wa motho. Ntate Mahloko, ya ba Tlatlamatjholo Ramasedi o etsa dintho tsohle tsa di entseng, ya ba o etsa ditlamatlama le ditlhare. Ntate Matjhogo, ntumelle ke re lefatshe le ka be le sa kuli ka tsela le kulang ka teng. Ha ebe ne re tseba matla a o Tlatlamatjholo Ramasedi a beileng hodima mobu, ditlhare tsohle tse tlamileng di fodise motho ya phelang lefatsheng, yeo a sa tsejweng na o ile a thewa neng, yeo sa tsejweng na o tla fela neng, di entswe ka tlasa mobu mme di phela ka hara mobu. Ntate Matjhogo, ke sa tswa ho travel hona jwalo di-country tse ka bang 14 ho tloha January ho fihla March, ke tsamaya Africa, ke lemohile hore ma-Afrika haholoholo rona, hobane ke rona mo mobu o le matla ho feta mafatshe kaofela, re lahlile matla a mobu mme re nyatsitse le dimela tse entsweng ke tlhaho hore di tle di re phidise ka tlasa mobu. Ntate Matjhogo, ntumelle ke re ne re sa tlameha ho lapa, ne re sa tlameha ho ba mekopa-kopa, hobane mobu o re tlisetsa dijo, mobu o re tlisetsa pheko, mobu o re tlisetsa bophelo. Jwalo mobu hantle Ntate Matjhogo ke introduction ya motho wa mo Afrika. Moruti Mofokeng ke kgutlela ho wena. Mobu mamedi re bua ka mobu ka jeno. Dikereke tsa rona ha o di sheba ka tsela eo di tsamaiswang ka yona, ha di etse ntho e tshwanang. Re latela Bibele, re bala se tswang ka go Bibele mme re rapela Modimo. Fela tsela eo re etsang dintho ka yona ha e tshwane. Hobaneng ke tjho? Dikerekeng tse ding re siya dieta. Hobane ha ona kereke ke e ratang jwalo ka kereke Apostola Moruti, hobane mona na re siya dieta, ha eba ke ya ntlwaneng ke nka tsona tsa Moruti ke ikele ke kgutle ke hwaletsa Moruti jwalo kore le Ntate Mofokeng yane wa morui yane ke a etentsa hae, kore ha ona ntho kore e nthabisang jwalo ka kereke Apostola o monate. Jwale kerekeng tse ding ha re etse ka tsela eno, ebe lebaka ke lefe? Ntate Mahloko, lebaka le leholo ke botho. Motho ntate yere o tlo o file taelo a e tswa ke le ya hae. Yere ntso mo file taelo ha o tswa sa e rate a e tswa ke le ya eo a mo ratang
mme ditlamorao kapa tholwana ya taba e be ntho e fapaneng le eo o neng o mo neile yona. Ha re nke taba yona ena ya hore Moshe o ile a rola dieta ha Modimo a bua le yena sehlahleng se neng se tuka empa se sa tjhe. Tate Mahloko, taba eo ya ho rola dieta ka nako eo o tshwaye mantswe ana ka nako eo ho no ho lokela ho ba jwalo hobane Moshe enwa o ne a sa tswa bolaya motho e kgepeta, mme ha a bolaile motho e kgepeta ya ba o a baleha. Moshe enwa o ne a le hole le boemo bo Modimo mo hlokang ho bona, mme hore Modimo a mo lokisetse boemo ba ho tla mo sebedisa, Moshe o ne a lokela hore a be le boikokobetso bo tikoditseng ditaba tsa Abraham ha yena a tla re ke molora. Mme ntate Mahloko, ha o ikokobetsa ha hona boemo bo tlase ho feta boemo bofe kapa bofeng. The lowest point ke haeba o ka thetsana le mobu, ho ska ba ne letho pakeng tsa hao le mobu, e leng hore ho Moshe ka nako eo ketso eo e ne le ketso ya boikokobetso bo Modimo a neng a mo hloka ho bona hore a mo qale qalong. Mme motho e mong le e mong eo e seng Moshe ha a batla ho etsa jwalo, o tlameha a fumane taelo e kang eo Moshe a e fumaneng. Haeba a sa e fumana, taba eo e ne ama Moshe. Ntate Mahloko, ka mantswe a mang re a dumellana le wena moruti Mofokeng hore nqalo tseo re phelang ho tsona tseo re di bitsang ditempele ke nqalo tse halalelang. Ke ka lebaka la eng botho bona bo se bo go fetotse hore re se ra gola meqathatso re kene ka go dikerekere le go kila bona re le ka boemo bono bo Modimo re batlang ka bona? ka kutlwisiso eo ke seng ke fane ntate Mahloko, e re ke go kelele gore boikokobetso ba nnete ke haeba motho a ka ikokobetsa botebong ba pelo ya hae. Ka mantswe a mang, ya ba motho o hahola pelo ya hae hobane ke hona moo motho a ditseng teng, jwalo ka ha re re motho ke moya o phelang o ahileng ka hare ho mmele. E leng hona moo Morena Jesu a reng taba e kgolokgolo e tswa botebong ba pelo ya motho ho moya wa motho. Ditaelo tsohle re tla di utlwa ka moo Modimo a reng re di utlwe, empa taba e kgolo ho tsohle ke motho e leng moya ya ahileng ka hare ho wena o le motho. Ena ya botho ba rona yona ehlile e ya re tshwenya, e ya re hlopha, ka Sesotho se rodilweng e ya re sokodisa ntate Mahloko. Fela re leboha Modimo ka hore Bebele e teng, ke hore re boele ho yona le moya o halalelang o teng, a re ne kutlwisiso ya nnete e tla re thusa hore re thapise botho ka bo Modimo, ka moya wa Modimo ntate Mahloko. Ka mantswe a mang ka jeno go lo bona mohlolo ke re kenya moruti Mofokeng o kena ka maoto go re ka jeno tjena o ruetsa ntho e ikgethileng o latela Bebele. Ntate Mahloko, ke ntse ke latela Bebele le haeba ke sa role dieta, empa haeba Modimo ka jeno o tla re ke di role, ke Modimo ntate mo ya kgang le Modimo ke mang. Ke a leboha moruti. Mamedi ke metsotso e 30 hantle ka mora ho rra ya bohlano ke tonka maikutlo a hao di dipotso tsa hao wena mo mamedi e motle re utlwe hore na ebe wena o rata ho hlakelwa ho kae hodima ditaba tsena kapa o phehisa hodima lentswe lefe hodima taba tsena tseo re buang ka tsona. Fela pele ke ya moo e re ke amohele hape ntate Shaik Mohokare. Ntate Mohokare, ka hare ho tempele o hlakisitse hore tempele tsa Islamo re tlameile jwang kapa jwang re rule dieta. Na ke ditempeleng fela malapeng ke ka lebaka la eng re sa rule dieta hobane re tsamaya le Allah hohle moria? Ntate le malapeng mona ha re kena diphaposing tse ding mohlomong motho o tswa ka ntle phaposing re a kgetha gore ka phaposing ena re a kgona hore re ka sia dieta. Ka mantswe a mang le mahaeng mona Muslim re tsamaya ka looto hantle ntle re kgotholetse hore re hate ka maoto, re tsamaya jolo fela ka dingaka tsena tsa setso he, re tsamaya ka maoto di ditempeleng hobane le yena Moshe re itshwareletse ho yena, le Jesu Kriste re itshwareletse ho yena. Allah o le na thewa ka na tabeng hore le Jesu Kriste a role dieta mekhathatso maotong a hae ebile a hatlele. Jole re nka taba ya nya Moshe re kopanya le Jesu Kriste ka moprofeta Muhammad, re a di kopanya re etsa ngatana e le nngwe, re rola dieta ebile re na le ho hatela jwalo bo maoto hobane ntate wa ka le ha motho a ya mane mawatleng, re a bona mane bo Thekong Durban motho a ya mawatleng ha ke ene ka lewatleng a rwetse dieta,
o kenela o di sielang dieta ha o kena le watleng kapa o lo sesa nokeng mona le di swimming pool mona la malapeng wa di sia ka ntle ha o kene ka tsona ka metsing hobane metsi a ntse amane le mobu ka botlalo ka hona motho ha a kena le watleng o sia dieta ka ntle ha a kena merapelong maemong a ikeng o sia dieta mo o di siang teng le ha a kena mane tempeleng le kerekeng mane o ka di sia dieta mme wa kena jwalo ka loto wa hata mobuna e leng hore re le batho modimo o re bopile ka ona mobu ono ntate le ba mamedi ke a leboha ntate Ntshagafoi le morena ngwana ke kopa le ke le nthuse mona re a eletswa go tloa bonyaneng ba rona hore re rwale dieta re tloa re hata dintho tse beilweng ke batho ona mobu dintho tsena ngaka a ke le hlalosentle le ske la galotha tsena tseo thweng di beelwa batho mobung mo ke di eng mme ke ka lebaka la eng di bewa mobung empa mobu e le tsela eo re le setjhaba sa rantsho jwalo ka ha o so hlalositse ntate Ntshagafoi hore re bopilwe ka mobu o ikgethang re le batho ba batsho hobaneng re sebetsana ka mobu ntate Ntshagafoi e re tle ke ka le morenaka re itse ha re kala hore tsohle tse hlokwang ke bophelo mohlodi wa bophelo tse sikang bophelo tse thehang bophelo di mobung mme ka bomadimabe le tsohle tse mpe tse ka kgonang hore di lematse motho di lematse bophelo ba motho di mobung ke ka hoo e leng hore rona nako le nako re tsa bonnete ba hore re itshetleha le badimo ba rona re itshetleha le meetlo ya rona ya setso gore re itshireletse go tse seng ntle bophelong ba motho batho ba nang le merero e medi ba kgona go sebedisa mobu gore ba kenye diphesente mobung tse ka o lematsang empa seo ga se bolele gore motho o tlamehile gore a rwale dieta a se ka tsamaya ka loto fatshe gobane tse ntle nako tsotlhe di batla go dimo tse ntle ke a gola ntete gape gantle ka tswela pele ganyano ka bona gore mafu a mangata a tshwarang batho gona jwale a ama batho baotong ga o sheba se molefile ka re mafu ana tsekerana e leng gore a nantse sa tshware batho gane a qetelela a gauti maoto lebaka e le gore bane ga re sa gate ka loto fatshe re tima dipheko le melemo e mobung a e le gore motho dula a tsamaya ka dieta a sa kopanye malwetse le gae tsona dipheko tse re tlameleng re di fumane mobung ha re di fumane hobane ho so ho jetswe dintho ke batho mobung ona o tlameleng o re phedise mme ke na le batho ba jetswe dintho tse mpe mobung empa rona re sebetsa ho ya ka meetlo ya rona ha re bitsa badimo le modimo tsa matsholo ba le bophelong ba rona ba le mmeleng wa rona rona re ka ikgolela tse ntle mobung mme re tla qoba tse mpe tsa merero e medi tse mobung ke ka hoo go le bohlokwa o moafrika gore a hate fatshe ka loto ha o etsa meetlo o hata ka loto ha o ya mabitle bolo bua le ba fatshe o hata ka loto ha o lo tsheka ditlhare o bua le badimo o hata ka loto fatshe ha o ditwa a tsheka ditlhare o re di dieta hobane ho na le melemo e leng hore o tla e sia fatshe ke tlamehile ha ke lo tsheka ditlhare ke rwale dieta o di rule ke di rule ha o lo tsheka ditlhare sa botlhokwa bophelong ba hao wa di rula ha o ya ngakeng wa di rula ha o le methwasane o tsamaya ka loto fatshe o tsa rwala dieta ebile gape ga bile re go na le mahloko a magolo lapeng o ile o hlaba o etsa kopo e kgolo o le mahlonoko ba rola dieta batho ba hlabang ke a leboha ngaka ka motsotso le metsotswane 30 o ka arabela Ntate Matshogo ke kopa o bua ke dula ke bolella batho ka dinako tsohle gore hona le batho ba sebedisang tsona ditlamatlama ba di sebedisa hampe empa motho e mong le mong ya phelang wa mo Afrika
o tlamile itshebetse a sebetse le mobu o a phelang ho ona. Ntate Matjokgo ha ona motho ya ka lahlelang setlhare se tswang kae kapa kae mobung o ke hatang ho ona, hobane mobu o ke hatang ho ona o laolwa ke nna, mme o dumellana le mmele wa ka, o dumellana le madi a ka, mme ha ona motho mobu ko laola ka ditlhare tsona tlamatlamatsane tseo tlatlamatšhola di fileng a mphileng tsona tse tswang hona mobung. Ho na le ditlamatlama tseo laolang mobu wa tikoloho ya hao. Ke etsa mohlala, mo ke dulang teng ke tlamehile ke sebetse lelapa laka ka ditlamatlama ho tiisa mobu wa lelapa laka, hobane Ntate Matjokgo ho na le motho a tsebang nka seriti saka ka metsamao yaka, a seng a nke mobu waka, a nke seriti saka ka metsamao waka, a sebetse mobu o hore dintho tse a di batlang di tle di etsahale. Empa ke sebeditse mobu wa tikoloho ya mo ke dulang teng ka ditlamatlama. Hopola re itse Tlatlamatjholo o entse ditlamatlama hore re tle re itshireletse ka dintho tsohle hona hodima mobu o a re fileng ona. Ako nke ke ke mabala jole hlwaka e tshwarwa ke modikadikwane o hlaka modikadikwane fela taba tse o mpolellang tsona di etsa go hlwaka e tshwarwa ke modikadikwane ba be re ntse re le mmogo nna o ke la hao la tsa bodumedi tshebeletsong e ratwa le Lesedi FM ke sahla ka mona ke a hopla fumana tulo e loketseng mo ditoro le ditabatabelo tsa hao di phethahatswang ka matsoho mofuthu teng ho di-open day la North West University e ba le rona Potchefstroom campus ka la 4 May, Vanderbilt campus ka la 11 May, le Mahikeng campus ka la 8 June. Kanya ka bokgoni le bokgabane North West University e starts here. Mabele ke tsaya ditaba o ikutlwetse tsona sehloho sa ditaba e leng ke bang ke hona o sa tswa bulela seyalemoya motho a amana jwang le mobu ke yona potso ya rona letsatsi, mme o ikutlwela seo baiti ba rona ba re fa tsena motho e motle mobu o lokileng kofi ba bang ba re mobu wa mabitla ha wa loka, mobu wa mabitla ha wa tlameha ho ba ka go mobu o lokileng kofi Ntate Tshaka, mobu o lokileng kofi ngaka 911 Ntate la foto le tsona ba di ba fela ha ne ke kala ho bua ke ona motho ha re mo etela fatshe re a mo jala le ha re mo jala mmele wa hae e ba karolo ya mobu, e ba karolo ya tlhaho tsohle tse mo le go tsang mmeleng go tsang tlhaho go ba karolo ya tsona. Ho rona mobu wa mabitla, ngalo ya mabitla ke ngalo ya bohlokwa haholo e halalelang hobane ba habo rona ba fatshe ke ngalo e hlomphuwang e sa bapalleng. Ke ka hoo e leng hore mosotho ha no tsamaya a lo tjheka mobu mabitleng hobane ke ngalo ya bohlokwa haholo mo re beileng batho ba habo rona teng, mo e leng hore re a tseba hore ba dile karolo ya mobu teng le dimela le tsohle tse tshelang ba amane le tsona ke tsona mabitleng mo re ba tshitseng teng. Mme mobu o lokileng ke mobu e leng hore o sebedisa go etsa bophelo ba hao teng mo re jalang teng mo dijalo tsa rona e mo e leng hore re tsheka meriana le methokgo ya rona e leng hore e thusa mmele ya rona. Empa rona ka nnete ha hona ntse re mobu wa mabitla ke mobu o mobe hobane ha se ba se bobe mo e leng hore re bolokile ba bona teng ke ngalo e hlomphehang e re yang yona nako le nako hore re ikopanye le ba habo rona go fenda tsamaile. Ke a leboha naka Ntate Matjokgo jalo ka ke ile ka se ka hlalosa kare Tlatlamatjholo o ile a pata dintho tsohle ka tlasa mobu ho kae kapa kae, mobu o lokile, mobu o natlafetse, mobu o matla. Empa haholoholo Ntate Matjokgo re etsa phoso e kgolo ma-Afrika hobane ngalo ya mo re beileng bafu ba rona teng ke ngalo e matla, hantle ke yona ngalo e halalelang yeo hobane ke mo hobane motho hashwe re tlamehile re qale mono motho hashwe empa motho o phela hape ka hara
mebele e phelang motho o ipheta hape ka ga mebele e phelang o tšo go moya wa motho o phela ka o sa feleng mme ntate matšho go ntumelela ke re go na le masapo a bomma rona le bontata rona a santsaneng a na le kutlo a santsaneng a na le tsebo a santsaneng a na le response mme mobu wa mabitla ke mobu o makatsang ke bolela ka mehla yohle ke re mobu wa mabitleng ke diamond ho ngwana wa mo Afrika hobane ke hona fela mo re tsebang o ya teng mme re kgone ho bua le masapo a kgutle a responde ho rona ka mobu o entsweng ke tlatlamatsholo hobane ka tlasa mobu ke mo dintho tsohle tse bohlokwa di beuweng teng empa ka lebaka la hobane masapo a na le mo kgathetseng o dula teng mme mobu o wa mo masapo a leng teng nna ke o bitsa mobu o halalelang babedi re ntse re le mmogo tshebeletsong e ratwa moruti Mofokeng ge ke fete mona hobaneng ha re keke ra re lefatshe ke mmarona bohle Mother Nature ntate Masoko lebaka ke lena motho ka boyena a di ke kale ka hore motho ha ya iketsa mme mobu ka bona ha wa etsa motho e leng hore motho o entswe ke Modimo mme Modimo ke yena ya bileng le mogopolo wa hore motho a be teng ka lebaka leo gore motho a be teng go tswa ho Modimo ga go tswe ho mobu ga go tswe ho lefatshe taba ena e re motho o tswa ho Modimo ke Modimo ya mo ntshitseng kae mobung a ntsha mmele wa motho mme mmele wa motho o ne o sa phele pele Modimo a budulela moya wa hae mmeleng o mme bebele mo ke ba dileng teng ya re motho ya eba moya o phelang taba ena ntate Masoko e re lefatshe kapa mobu ka bona ha o tsebe ho etsa motho mme motho ka boyena ha se a entswe le mmele ha a tsebe ho phela ntle le hore go be le moya o tswang ho Modimo ka lebaka lena lefatshe ha le etse letho hore motho a be teng empa Modimo o etsa tsohle hore motho a be teng ka lebaka leo re keke ra re mma rona lefatshe re tlanne re ntata rona ya ba hodimo hobane motho ke moya o tswang ho Modimo o adileng mmeleng o entsweng ke Modimo ka lefatshe le mobu ka lebaka lena lefatshe ka bolona re le neilwe ke Modimo hore bophelo ba rona re bophile hodima lona temana e nngwe e re be re buse re rene hodima lona ka mantswe a mang ho ena le hore re re mma rona lefatshe Mother Earth or Mother Nature lona lefatshe le ka mpa la rialo ho rona ho je e ba le tseba ho bua hobane re le tsile ka mantswe a mang ntate Masoko re ka mpa ra re ntata rona ya mahodimo e tseng hore re re mma rona lefatshe ntate Masoko ngaka na lentswe la Mother Nature le ya re tshwanela re le baahi ba lefatshe le ka kwana ntate Matšhogo tlo ke bue tjena ke re keke ra iphapanya le lentswe lena le reng lefatshe ke Mother Nature hobaneng ntate Matšhogo ha rena matla a hore re ile ra bopwa ka tsela e itseng hobaneng re bala mangolong fela empa re kgona ho bona ka tlhaho ntate Matšhogo ha hona motho ya ka phelang ka ntle le mobu ke re tje kaofela hona jwale tje re phediswa di-tissue ntate Matšhogo di tswa ka hara mobu di-vaseline ditlamatlama tsa teng di tswa ka hara mobu dintho tse di-furniture di tswa ka hara mobu re keke ra se hlomphe mobu ra re mobu ke Mother Nature hobane re phela ka ona mme re tseba ka mobu hore bophelo ke eng taimane ntho e re etsetsang re be le tjhelete ntate Matšhogo e tswa ka hara mobu gauta eo banna le basadi ba kenang di-mineng ba sebetsa e tswa ka hara mobu ho tjore ntate Matšhogo bophelo ka kakaretso bo tswa ka hara mobu mme re a tlameha ho hlompha kakaretso ya mobu re bitse Mother Nature hobane ha re na tsebo
ya gore motho o na etswe ke eng empa re bala fela gore motho o na etswe ke eng mare re bona gore tlholego ya motho e kgolo feta ka tsela eo re reng motho ile etswa ke mobu mme re tlamehile re hlomphe mobu gobane ntate Matšhogo moya o re o hemang re keke ra hema moya ka ntle le ditlhamatlhama tseo e leng difate tse tswang mobung. Ntate Matšhogo moruti ke nte ke reng ntate haiba mobu o entswe ke Modimo le tsohle tse mobung di entswe ke Modimo ke yena ya dikentseng gobaneng re keke ra ya go Modimo ra feta mobu ra ya go Modimo o entseng tse tsohle wa kenya tsohle tseo re di hlokang mobung. Dr. 911 Ntate Matšhogo ke tlo gutla hape ke re Tlatla Matšholo Ramasedi ha ona motho ya nang le matla wa hore ke monna kapa ke mosadi mme tlholego qaleo ya tlholego ha ona science ya qaleo ya tlholego ha e hlalose gore na tlholego e ne e qale neng. Ntate Matšhogo ke na le bothata bo boholo ho tloa tshimolohong ya Bibele re Modimo ya ba o etsa motho ka mobu ha qeta o etsa motho ka mobu o ya ba o etsa le mosadi ha ke na bothata ha qetile o re Adama le Eva ya ba o etsa bana ba babedi e leng bashanyana potso ya ka e nngwe fela Ntate Matšhogo le o moruti rona kaofela re tswa kae haibe Adama le Eva ba ne bana le bana ba babedi haibe tlholego ya motho e entswe ka mobu. Ntate Matšhogo ke kopa re tshware hanyane mo Dr. 911 Papa ke ileng ga bua ka sona sena ibeke tse pedi tse fetileng fela ha hona ga moruti ka re arabela ha nako e dumetse ke kopa ha jwale tjena kgabane tseso ke tle ke nke ba mamedi ba babedi ba bararo ba fetise dipotso kapa ba lahlele maikutlo a bona ba sehloho sena Lesedi nomoro ka ya WhatsApp ke 083 284 0008 ke ka tsamaya leeto lena ke sa utlwa maikutlo a hao jalo ka momamedi Lesedi FM dumela la sala tsona ke ka ba ka di go gobane ha nke ke bona gore na ha ntate Modimo a re o sheba pele bona re shebile dieta fela ka tseng ka mona o fihlela bona bana ba go tseng dieta dile ke bona ba qhalang ke re o fihlela ba le khopo go feta batho ba go tseng dieta so ma ha ke dumellane le tawe na dieta go ha ene nna nka se di role ka nnete ha ke bone molemo wa gore go go le dieta ya re ke mo hutwa ke re ke a bona Ntate Mofokeng wa ntlhere ka ya bana. Ntate Mofokeng go re taba ya go gola meqathatso e ne le taba e ne tswa ka nako eno le bona ba le ha e sa apply ile go bana he re ntse re phele go ya ka Bibele ha ba taba tsone di apply ka nako se la bona tšhaji sa la gele go bana asi yona taba ya hlalosa mo re nka dintho re di etsa ka mokgwa bona re batlang ka teng ke Thabo bona Masiunda ke a le bua Thabo Lesedi FM dumela Modimo o tsile moshimolao go moshape o ka molao Yesu Kriste yena ha tla ka molao o tlile ka mogau le nnete gore rona re tlohelle taba tsa molao re sebetse ka nnete le mogau Ntate Matšhogo molao e ne le wa moši moruti ke nana se a rabile potso mo mamedi a ketang go feta gore moshene le motho a neng a sebetsa ka molao morena Jesu yena ha atla ka molao e re ke fetise mo mamedi mo hape Lesedi FM dumela ngaka ke tlo kopa wa arabele eno ya rona o baneng re hlatswa matsogo ha re khutla maditleng e re fetise mo mamedi mo hape Lesedi FM dumela ke re ka fela monyefo le Challenge 11
ka tumelo le wena ntate Mahloko nna jwalo ka ngwana mo-Africa ke holetse Qwaqwa ha ntse ke hola Qwaqwa baholo ba ka ba ne ba tshwara mabitleng a mobu ebe ho bua rontabole ebe yona rontabole ena ho dilwa ka yona ho dilwa fatshe ho dilwa le boteng e na le dintho tse ntle haholo ene hape ke dumellana le ena ya hore mofu o iswa mabitleng a fihle a epele ebe wa jalwa mobu o molemo haholo ngwaneng wa mo-Afrika ke Sizakele Blessing Chabangu ka lona ka Brandbush. Kgotso ntate Mahloko. Ntate Mahloko bua Lethabo Mofokeng ba ntse ba ka tshila mo Free State Phumla. Nda kopa o hlakela tabeng ya lerwele le mobu. Anti lerwele le mobu a sentho e wanna. Papa o etsalang na? Lerwele mobu. Ke ntho e wane papa ke ka lona mo ba ruti ba ka ke a leboha moruti Mofokeng o ka re thusa mo bakeng tsa lerwele le mobu o etsala ntate Mahloko ha re bua re sebedisa mantswe a mararo re bua ka lefatshe re bua ka lerole re bua ka mobu re ntse re bua ka ntho e le nngwe ka mantswe a mang ha re bua ka lerole kutlwisiso e bobebe ke mona mo e tlabe mobu ona o fefolwa ke moya jale o e ba mosesanyane o etsa lerole empa e ntse le mobu ha re bua ka mobu re bua ka mona mo ke emeng teng ka kotloloho hona jwale e ntse e le mobu ha re bua ka lefatshe re bua ka kakaretso ya qhekihadi ena eo re phelang ho yona eo Modimo a re etseditseng yona e ntse e le mobu ka mantswe a mang ehlile re bua ka ntho e le nngwe ntate Mahloko mona mo ntate Thabo a re ntse a mo ferekanya ke bua ka moshe a thutaba e ha ya lokela e tswele pele ntate Mahloko ho wena le bamamedi Bibele ke buka e phelang ntate bophelo ba yona bo mona ho na le mo e tla bua ntho e hlakileng e buang le motho ya itseng ntho eo e sa bue le motho e mong empa ho na le mo e tla bua ntho e itseng ntho eo e bua le batho bohle ba meloko yohle ba ka dinako tsohle ho na le mo ho tla bua ntho e itseng ho bo ho hlaka hore mona e bua le bo mme fela ke seo bo ntate ba ketseng ba se etsa ka lebaka lena Bibele ke buka e phelang ntate Mahloko ke mbe ke diele taba ya ka hore ke re fela ho Dr 911 Adama o phetse dilemo tse ka hodimo ho 900 ene o bile le baradi ba bangata ho feta a Kaine le Abele ka mantswe a manyena ya hore bile le bana ba babedi fela ha iyo ntate Mahloko ruti wa se batabe ya dilemo tse se ba diphetse mo ha uo le rona re ke re phile bo 900 ntate Mahloko nako yeno e ya tla e beuwe ke Modimo ha ile ha hona jwale Modimo santsane a sebetsana le ditsena tsa lona tseo matla a tsona bona e ke nakong ya Noe le mehleng ena eo le iphapantseng Modimo hakana ha o ka nka Jesu hona jwale ka morena le mopholosi wa mamela bothata bo ho se ho kae nako ya tla o sa phela 900 o tla phela ka bosaseleng ntate Mahloko o hanga ka fumana Jesu fela ka ba tsaka ditaloka ke yena bophelo bo sa seleng ntate ke yena tsela le nnete le bophelo ha ho ya ka tlang ho Modimo ha e se ka yena ke ka yena re nang le bophelo bo sa seleng ke phamitse le tlo la 900 years e ntate ke mametse Sheikh ke le dire hape taba e leng hore rona ba muslimi ha re dumellane le yona ke ya ho etsa tlholeho ya Modimo re etse di gender equality lefatshe re be re ke mme le hodimo re be re ke ntate ka Islamo gender ha e sebetse dinthong tsena tse ding e sebetsa ho diphoofolo le batho le meya demons jwale ko fumana hore motho mo tla mohlomong lefatshe ke mother earth hobane mohlomong a re motho tswa mo hobane nga sa re lefatshe ke father earth abare Modimo ke mme wane le Modimo tsena re bopileng jwale ntho mo tsamena mo re be hlokolo tsa yona re ipadise ke hore re se ke ga beya dintho tse ding tse re sa di boneng ka leihlo la nama re be re di beya jalo ka di na le botona
di na le botshehadi. ke a leboha Shaika. Dr. 911 hobaneng ha re hlatswa matsoho ha re kgutla mabitleng haeba sebaka se ya halalela? Ntate Matshogo re ile ra etsa phoso ho tloa morao hore ha e mong wa leloko la borona a tloile lefatsheng re bone ekare re na le sesila. Ntate Matshogo ho no sa tlameha haebe batho ba bang ba tloileng lefatsheng e se ile manyeloi mme ba tseba ho bua le motho ho ya ka dibuka tsa dibuka. Hobaneng ba habo rona ba hlokaetse re tlamile re tshoe re lle mme ha re tswa ho bona re hlape matsoho as a sign ya hore re ikarohanya le bona. Ha re a tlameha Ntate Matshogo hore ha re tswa mabitleng ebe re hlapa matsoho re ikarohanya le batho ba tlamileng ba tlo bua le rona, hobane sign ya ho hlapa matsoho ke sign ya hore re a tloa ho bona. Ke sa le dithutong tse matla hona jwalo tsa hore tsela eo dintho di leng tsa etswa ka teng pele ke yona tsela e ntseng hore ma-Afrika a tene a futsaneile ka tsela a futsaneileng ka teng hona jwalo. Tlhaoleho ya ngwana wa mo-Afrika ho no tlameile Ntate Matshogo hore ha e mong wa borona a tloa lefatsheng re thabe hore jwalo o lo re buella mo motho le nama e sa fitlheng teng, mo fitlang moya fela o tlo re fitlhisetsa teng, mme re tla ba le tsela ya ho bua le bona mo ba leng teng, hobane mo ba le sa ba le teng e se le manyeloi, mme mo bua mo ba leng teng re a tlameha go bitse moya o matla mobu o matla ka tsela makatsang. Ga bana tseso ka lebaka la nako ntumellenhle ya rwane ka jeno tabena re tla tsona pele ka yona ke a dumela le nako e tlang. Ke rata ho leboha ho menahane ka tsohle tseo le re fileng tsona. Nako ya lona e bohlokwa haholo mme ke leboha ho menahane ka tsohle tseo le raroletseng tsona. Rutu Mofokeng Shaik Mokare sa Kgamoloi mmoho le Dr. 911 le buile menahane ga bana tseso ka moso Le se di kganya Malola. mo di motle wa spiritual re tla re fitla pheletsong ya lena